Hi everyone and welcome to a special lesson called Cooking with Teacher Peter. ทำอาหารเหรอคะอาจารย์ปีเตอร์อาจารย์ทำอาหารเป็นได้ด้วยเหรอคะ I'm very good at cooking and today I wanted to cook my favorite dish which is fresh lobster. Fresh lobster เดิมอาจารย์จะทำอาหารจาก Fresh lobster เหรอคะแล้วทำไมไม่ทำล่ะคะ Well, I was going to cook fresh lobster, but yesterday was lottery day and I didn't win again, so I'm going to have to cook my second favourite dish. My second favourite dish is Mama Cup. Mama Cup OMG ยากมากเลยนะคะอาจารย์ It is difficult to cook a good Mama Cup, that's true, but don't worry because today I'm going to use some special words we call sequences to explain how to cook Mama Cup step by step. โอ้อาจารย์จะมาบอกทีละขั้นตอนเลยใช่ไหมคะว่าการที่เราจะทำมาม่าคัพเนี่ยเราจะทำอะไรเริ่มต้นยังไงบ้าง So if you're ready for the delicious Mama Cup, let's start with the first step. So first, I'm going to pour the water into the kettle like this. ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาเติมน้ำในกระติกนะคะ And then I'm going to plug the kettle in, turn it on, and wait for it to boil. โอเคแล้วเราก็จะเสียบปลั๊กนะคะแล้วก็รอเวลานะคะให้น้ำเดือดนะคะ While it's doing that, I'm going to tear back the lid on the Mama Cup. And next, I'm going to take out the condiments. อ๋อนะคะในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็จะมาเปิดซองนะคะแต่ว่าเปิดไม่หมดนะคะแล้วก็เอาเครื่องปรุงออกมาก่อนค่ะ After that, I'm going to take the boiling water and pour it into the Mama Cup up until it reaches the fill line. อ๋อหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเติมน้ำเดือดลงไปในถ้วยมาม่าคัพของเราเลยนะคะ Next, I'm going to replace the lid and wait for 2 minutes. อ๋อนะคะถัดไปอาจารย์แล้วก็จะปิดฝานะคะปิดซองมาม่าคัพนะคะแล้วก็รอเวลาค่ะ Oh, hot. And next, I'm going to take off the lid completely, and that's going to allow me to add the condiments into the Mama Cup. Simultaneously means at the same time, I'm going to stir the Mama Cup so all the delicious ingredients can mix together. อ๋อหลังจากนั้นเราก็จะมาเติมเครื่องปรุงกันนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ And finally, the delicious Mama Cup is ready to serve. So the last thing to do is to give to somebody and wait for them to tell you how delicious it is. There you go. Thank you. So everyone, I hope you enjoyed that video and enjoyed the food today. If you did, don't forget to subscribe, and after that you could help me become a better cook by explaining to me how to cook Thai omelette. Go down to the comments box and explain to me in English please, step by step, how to make Thai omelette so I can improve my cooking. ค่ะถ้าใครอยากจะให้อาจารย์มาสอนทำไข่เจียวนะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ But for today everyone, I do hope you enjoyed it. See you again soon, but for now, bye bye.